Sakantikon Hello TV channel-o rimchaksoa, da·alsalde Bristibar sal ong·a, tarikde 9 February 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingdok koborangkon ra·bataiaha. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangna gita man·gen. Koborangko parakatna skangba na·simangna uiatna gita namnikenga. Mejawalni bakoba na·simangna anga mingsa video-ko ra·baaha, jeo namnamgipa koborang gnang. Ua video-ko nikujagenchim ong·ode na·simang niangna gita man·gen. To an·ching koborangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborara ong·aha, 375 nomination ka·giminrang valid ong·aha. Budbar salode Election Department-ni gita dam 12 district-rangoniko, ian Meghalaya a·dokni, uandake dam 60 Assembly constituency-rangoniko nomination file ka·gimin candidate-rangni file-rangko name dake sandirkitaniko dakani matchotangaha. Aro uandake sak 379 nomination file ka·giminrangoni sak 375-san candidate-rang valid ong·aiaha. Uandake uanoni sak 339-rang me·asarang ong·a. Uandake gipin sak 36-rangde me·chik candidate-rang ong·a. Sakbri candidate-rangni nomination file ka·aniko reject ka·aha. Uandake sakgittamara ua sakbrioni sakgittamde me·asarang ong·a. Saksara ian me·chik ong·a. Uandake sakgittam candidate-rangara jean reject ka·ako man·achim uamangara East Jaintia Hills-oni ong·a aro saksara West Jaintia Hills District-oni ong·a. Ua sakbri candidate-rangoni reject ka·ako man·giparangoni sakgittamde ian NPP party-oni ong·a. Uandake saksara UDP party-oni ong·a. Uamang sakbrikon reject ka·ani miksonganide ian Election Commission-ni gita dingtangmancha uamangara ian dummy candidate-rang ong·a inenba jegalaha ba uamangni nomination file-ko reject ka·aha. Dummy candidate ine agangenchim ong·ode uan uamang chejawa ine ma·sigenchim ong·aba uamang indaken susana gita am·engachim, alore balore dake susana am·giparangsa ong·a inenba uni gimin uamangko reject ka·ataha. Minggipin koborko knangskana iara Phulbario NPP aro TMC worker-rangni kajia golmal ong·gipao bak donggiparangko sak 31-ko rim·aha. Budbar attamo District Election Officer-ni parakatani gitade ian Charpatapara minggipa songo ian hala golmal ong·aha. Uandake uano TMC party-ni worker-rangni NPP party-ni MDC Habibur Jamanni gariko dokani a·selsa a·bachengaha. Ua MDC ua songgitan gario re·angengachim. Dakmiting somoio uni gariko ian TMC party-ni gita dokaha. Iani giseposa ian hala golmal a·bachengna gita a·bachengjok inenba ua parakataha. Iani ja·mano West Garo Hills District-ni police-rang sak 125 mancha, sak 125 mancha ian history sheeter-rangko rim·goptokaha, rim·goptokenba uamangko da·al salni bako court-o bond sign-ko ka·atna gita am·enga. Jedakode ia election-ni somoio uandake ja·manoba name dake dongchina gita. Uasan ong·aigija ua kajia golmal ong·anio bak donggipa manderangoni sak 31-rangko police-rang arrest ka·aha ba rim·aha inenba parakatjolaha. Minggipin koborko knangskana iara gitcham BJP MDC TMC-o napa. Budbar salni bako BJP party-oni gitcham MDC Bhupendra B Hajong Salmanparao South West Garo Hills-o program ong·ao ian TMC party-o napangaha. Uko aro uni supporter-rangko party-ni MLA-rang Winnerson D Sangma aro Dikkanchi D Shiramang rimchaksoaniko dakangaha, dake ua Bhupendra B Hajongara Jikjakni MDC ong·a. Minggipin koborko knangskana iara mande saksako kg 1 heroin drugs-rang baksa rim·a. Mizoramoni mande saksako jeni bimingkon Albert Lalro Piang inenba minga, bilsi 32 ong·gipa. Uko Budbar salni bako ian kg 1 heroin drugs-rang baksa East Jaintia Hills-ni police-rang rim·aha. Police-rang intelligence-rangoniko koborko man·soenba sandirkitaniko dakenba ian Lad Rymbai petrol pump-oniko pringwalni somoio Budbar salo rim·aha. Minggipin koborko knangskana iara South Turao Chief Minister-ni kosako susana am·gipa ex MCS officer-ni nomination-ko ra·chakjaha. Gitcham MCS officer, jeni bimingkon Laben Ch Marak inenba minga, jean Chief Minister Conrad K Sangmani kosako South Tura constituency-o re·baenggipa 27 February-o je election ong·na gita am·engachim, uno susana inenba ja·kuko de·ahachim. Dake ua Mongobar salni bako nomination ka·ani bon·kamani salo nomination file ka·na inenba re·angaha returning officer-oda. Re·angoara ua late ong·e sokangaha. Uni a·sel uni nomination file ka·aniko ra·chakjaha, nokchakjaha ba reject ka·ataha inenba koborango poraiataha. Ua Laben Ch Marak Congress Party-ni ticket-o ian South Tura constituency-o susana gita am·achim, indiba high command-ni gita una ticket on·jaha, uni palo Brenjil Ch Maraknasa on·skaha. Odake ua independent candidate ong·enba Chief Minister-ni kosako susana gita am·kuengachim. Dake ong·genchim ong·oba ua ia changoba nomination file ka·anio chu·sokgrikna gita man·skajajok. Dake ua late ong·enba susana gita man·jaha, uni campaign ka·anirangba bon·chim dikaignok. Uandake minggipin koborko knangskana. Ian candidate-rangni agangipa kattarangko niangskana. Skanggipa candidate-ni bimingko Timjim Momin minga, ua Mendipathar constituency-o susaenga, ian Congress Party-ni candidate ong·a. Ua an·tangni manderangna ka·saenba pilak kam ka·na nanganirang bang·ani gimin, andake manderangna kamrangko ka·na inenba chakatenga, MLA-na, uandake candidate ong·e chakatenga, aro uandake manderangna kam ka·gen ine ua aganangaha. Uandake election-o chegen ineba ua ka·donge agananiko dakangaha. Ua ia bilsio MLA Marthon Sangma aro BJP party-ni Sengnap Momin, TMC-ni Ferdinand D Shira, UDP party-ni Subroto Marak aro independent candidate Albert Marak mangni kosako susaaniko dakenga Mendipathar constituency-o. Adake gnigipa candidate-ni bimingko Albert Marak inenba minga, ua independent candidate-ni ong·a, Mendipathar constituency-o uaba susaenga. Ua BJP party-ni ticket-osa susana gita am·achim Mendipathar constituency-o, indiba uni palo gipinnasa ticket-ko on·skahani gimin ua saksan independent candidate ong·esa chakatskaenga. Uaba bang·a changrangon a·joltangni manderangna bilongen dakchakanirangko on·rongani gimin ua ia somoio uni candidate chakatmiting somoio supporter-rang una ka·saenba una support ka·gen aro uandake ua chegen inenba agananiko dakenga. Batanggimin salrango sorkarini gita dingtangmancha ku·mikchetanirangko aganrongachim je, ian ia a·jolo ramarangko tarigen, aro dake education sector-ko dal·batroroatgen, aro dake namatgen inenba, health education, health-ni gitaba dingtangmancha nambatroroatgen inenba ku·mikchetanirangko dakachim, indiba uamang gimikan tol·giparangsa ong·aia inenba ua aganaha, aro uandake uni ia candidate-ko chakataniko miksonganiko aganengon, ua pilakkon ua chu·sokatna gitasa chakatskaenga inenba ua janape aganaha, aro uandake supporter-rang una ka·saa aro una vote-ko on·gen aro ua chegen inenba ua ka·donge agananiko dakangaha. Sakgipin candidate-ara ong·a ian Rocky Marak, independent candidate ong·a, Bajengdoba constituency-o susana am·enggipa. Uaba BJP party-o susana am·achim, indiba unaba ticket-ko on·jaha. Uni gimin uaba independent candidate ong·esa susaskaengaha. Uandake supporter-rangni ka·saanichi aro support-ko man·enba uaba chegen inenba ka·donge agananiko dakangaha. Ia pringni koborrangde ianon matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.